They are not invited. They come late, they come and fight with the people in the gate. They don't know them as musicians. Please, make sure that you reach Khanis Odd, reach Nafsi, arai reach etuŋanan konai, yes, and get registered early. Secondly, arai imagine ijo, and you ask Nafsi ebe kwana for me to be known o gate, oinak di bo ni representing ebala konai, arai eoŋ da aramas, maybe give me a ticket for an artist. Mere abunere ejie ke ituŋa lu ejaas o gate, aiso apone leading, da arai aramas ŋai, we shall throw you out. Iyareikini being organized on stage. You're not on the program, you have come late, you're coming to quarrel with the MC, akon de performing. The next person on stage is Jose the man, after Jose maybe Khanis Odd. You also want to come and perform. We shall not allow that. Then the next thing I also want to talk about is about the fans. This one's going to be ituŋa Awaŋina. Oka Awaŋina, we never had respect. Aramas lu Teso. But at least I am so much happy with this generation of today. We have tried to change the face of Teso music. Teso music is no longer like how it used to be in 2000. At least now we can organize shows, people come and support us. Our boys are smart. We are no longer abused like how they used to abuse us. Those ones who abuse us are not smart. Can't even afford to buy a clothes that somebody is putting on. And you're abusing me. Who are you? So, aramas, let's be organized, let's come when we are smart, let's come and support you. Okay, sure. Osodi ibore na awasia. Ibuni ca bon da ni, ayoŋ do sando ki fans. Mere bon abunere bobo aitodun behavior lo erono. Then tomorrow when Viper is having a show, people refuse come and support. Aramas lu Teso, disorganized. Please, let's have respect. Let's be together. Yes. And for those ones who are still willing to support, please, the table is still open. Bring in your support. Yes. And I swear upon the living God, if you know Viper and you pass through me that I want a ticket, I will take you to the right place. It might be hard to access Nafsi, to access Genius Wonder, but if you can access me, I will take you to where they sell the tickets. I can even call a boda to bring it to your portion where you are. Let's catch up tomorrow. Ice eoŋ bala adaut kwana inacan kere ainakini nu eomitos kesi. Akoto eoŋ acamakin nan lo epol lo ebwoikinit Louis management, konye bala amata do ŋesi akipi, bala abu da osa alimor nu. Akoto ŋesi da einer. Kwana akoto acamakin aiŋiseta, konye eroko do kwana iŋaikin aiŋiseta. Ajai do ibore ne emuro itomo aikwenyakin ateker. Epol moi aiwara ne ejai ne. Ibuni jo otoma aramas ne ebeit ajaun moi, mam ekoto jo iyaloŋoŋo nu ikamanara keda aiwara. Idau so kwape management ainerakin kere lu ikamanara keda aiwara, imoriarete da police kere ajore na eapiei ilaije toma apamba. Anu aanyun ebe eyuwaro ituŋa kere lu epote ne ainakin aganata kes ne ejai aramas nu Teso. So ijo ŋin yen ejaatar etau ŋon lo ipuda abunere itoltol ainapeta moi, emasi owai kon. Arai ibunit jo ne, okoto jo bo acepakara akopor esim ituŋanan, arai bo nat idareun ituŋanan orot, ejai nup idaritos ijo da. So, ikoto acamakin kwana aiŋiseta, tetere ipedori agolokin airiamun na. Yalama. Tebala akoto Joshua acalikin idis ibore, cepak. For me, I have a serious feeling. I have a feeling inside the show, lebet araut massive, and I expect at least 5,000 people to appear here because ajeni bere ŋira chance bere bon 500 bere daune. But yeah, nakado yo luche, ajeni they will reach like 5,000. So, arai ijai jo, idio district ijai jo kere wan, idolun jo, you travel early and come to Soroti. Hyde Park is the place to be. 10,000 bon alomar ordinary. Atukunos kere. Arai irai jo amojoŋ, esapat, apese. Any kind of person you are, obua. Arai irai jo eŋwalas, arai mam jo ikwenyi, obia, the show is going to be very nice for you. Yalama. The first question begins from you, Josh Rush. Are you expecting to perform tomorrow? Maybe your fans? Fully, I'm going to perform to my best and show Teso that Teso can really do it. Okay. Eyalama noi, eyalama esinyikoikin. Teni ijaun je gant. Yes. Eka question elosi ne ejai manager. Do kwana ikoto ajenun biai bo kwana moi, 'cause there will be some people who will be arriving osana ŋun lo aboŋ, biai, are there still going to be some tables for them? Naarai kopani ice mam cepakar itacitos, arai biai. Do bo do kwana ikoto booking. Ecamata ŋesi booking asa do moi ŋesi abure ebo, arai bo biai. Eyalama noi aiŋiset ŋin. Otoma einer Kabuŋa Limited igwelasi imesan 15. Konye Iwanja Boys tene ebeit so asipokin imesan ŋun, eroko elal. Neda bo epedorete imesan bobo lu edolete 15 alomar toma. So, iriko so ikoto ituŋa abunere ne, lu epote lolo kede lu epote moi, oyata isi agwel imesan ŋun tetere kere abuisit na ileleba. Yeah. Aimse? Ai. Yeah. Ajaule ŋesi soka ŋebe. Do bie ecakuŋ ekagali, abuŋok ekagali, etakanuni apiriŋ ekagali. Eje ayuara, ere bimotoka naboni, eje akece ayuara. Anu aboŋokin atiket, ari icaku je ekon egali, aboisit ni parking ait imotokan, pedo ejaas ipokin ekon egali, konye ibore epol igwaike kufulu toma. Naarai arai ejaas lu epol ekitos ayuara, mam kes epedorete aijen iretin lu ituŋa kere. So, emini ice etuŋanan oupun natiked ajo, ojalany je egali, eŋaara ne, orikor ice etuŋanan egali. Epatana noi lu ayuara ajenun ebe otai tama arai bon ati, aridar egali ŋon, arai egol lo ituŋanan aikonai nai, abuor. Nesi ite ajo ton imotokan da, egolonete ber kes emotokan, do desipoenete. So, obia jo kede ekon egali, obia kede ekon epikipik, obia kede ekon emotoka, ejai ayuara. Ayoni da nipedori eicakuna akeje. Ejai kopani aican epol noi toma orotin lu ipu oibuga lo Soroti. Idumuni jo ebe, idoluni jo toma aboisit na oyuara jo. Yalam. Next question, maybe to the marketing department. Maybe let's hear from him, then you ask yours. Fine. Yalama, akoto eoŋ aiŋit ebe, what should we expect tomorrow? Naarai do kwana, bala ni poto, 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 poto. What should we look forward to expect? Owai lo production. What is, I don't know how to ask it. I want to believe the ituŋa lu ipu kawanyina, who have attended these shows, who have attended, disarautos there, I don't know, is an everyday thing. So what is that thing that we should expect? Ibore ni, yani, ipupuraikini sukali o keki ŋoni. Terere inyami o inyo i. Ama bala ripetero. Adaun acaun nu eŋesit jo. Inyo kitegelikina nu amoi. Otoma einer katipak mam ŋabu apedo agwaŋun etuo cut ejok. Konye, nasodit, ebeit ber arama ajaun toma arama kakere lu, itejejas iŋaren ekilice lu emamete. Konye, nitegelikina kere, moi nafsi kede kanis od, ebeit ber kes ageun aram, owai lo aitosoma nu ipedor nalimunot toma Ateso ne epataka noi, ateusio. Live band. Ebeit ber kes ageu ejilil epone lo ipounere ekosio, omamei ebeat edopeje lo eboliakini DJ. Ebeit ijabunere ne aanyun be nafsi kede kanis od. Ebeit ber kesi aiwo idiopidiopeni, ikosinei kes otoma ateusio ŋun araun live band, do bobo ekaulo, ebeit kes alacun amorut na itetet, nu ipu lu itetos toma olago, epuputos ekosio ŋon. Ejai ebe ekosio lo itetet lo ebeit kes alacun moi. Mam ekosio ŋon ejai toma studio, ebeit kes eipou ane bane, ŋaren ni ituŋa, tetere ituŋa epedorete aanyun be, ejai Teso atalanta. Nesi ber ibore ni itegelikina moi. Edautu kesi nen, eboŋorete kesi aijulakin. Do bobo aboŋun, anu do acakakin kwana oni da, linaikit oni leje DJ, igwaikin bere DJ one drop, tudeŋori. So, ejai moi arama ne ebeit, opodokite aŋin ituŋanan ibore ne emina. Mam eraun anu epua ediopet bon, mam eraun anu luce da bon. Ŋesi bala so be arere ikoku, epedori moi abunere otoma arama na. Naarai erai na arama na aŋosibib, emamete ikosinei lu ebeit ijabunere ikukune lu atisepak erasi nu itegelikina. Eyalama. Maybe ayatakin ebala nesi about the production. Ebo. Eshow lo, eje show lo production manager. Is someone who is responsible for production. So, ipu iboro lu ebeit manager, ebikate manager oshow lo, eji iboro lu ipu ebeja asesen moyani, lu amuji wanyutor audition o Teso. Yes, bu yanyunu eji dancers, bu yanyunu, eji ce iboro eta somani, do makura mukesi kere kopani, konye, rado moi wanyuna iboro ŋun egelegela, arite to yare show lo kamino Kampala, re show kia Palaso Kampala, me yanyunu iboro ene esubo itukani na moi. Aso, nesi moi wanyu yani. Aurianutu, ikoto sa alimun just nu abeit. Omam orai awolobobot, moi iwanyuni oni aijulakinet otoma arama na Teso. Tomorrow is going to be the defining moment in entertainment. Yeah, man. That was the same question I was going to ask at the same time, but now, since that one is already asked, Nick, may I ask the Department of Marketing, are there availability of more T-shirts? Someone may be looking out to buy T-shirts or on tickets and prices. And prices. Thank you so much for asking. It's a very important question. Ateker Okiŋa keda Ateso, irikosi ijaas kede isatin lu kalu kalu. Itoduta kamera njo, karawa niobere. Irikosi ijaas kede isatin kalu kalu kalu. O colors kere, arai ikoto jo do sizes kere. Itupakinen akosi tickets, eroko ejaas ticket selling points. Lu edaut aina nalimoro kau, regular 10,000, VIP 20,000, VVIP, emesa ituŋa ikany, obun kede wine, kede akokor ni inyamari jo, kede icie iboro do ŋun, ŋun abira aitatamun kere, 100,000. Do akona aitijenikin noi noi esi ituŋa lu VVIP, you are going to be taken care of. There's going to be an usher on every table. Temam ebe ejai ikoni ibokoro ne, ebe kwana, as usual, ebe iworoto ino. You are going to be attended to very well, and so as to everyone. Ejai counters Hyde Park, esi lu ijenete Hyde Park. Emam eimokitai, there is good air space. Ido, you will have the best. Yeah, man. Ejai eŋiset bace? Okay, arai iboro kwana edaun aiŋiseta, akoto eoŋ agolokin keda alimuret bodobon na esalit. 9 imoi ne Mukaga, olapa lo 12, ijauno ne Hyde Park. Anu oni da asesen aram kidiŋ na araman nafsi, nepe kede Kanis Odi, nedi maikiti so arama ŋin na moi, kwape Double Trouble Festival. Ebeit sa ajaun toma oredio lolo, toma apak na ibuni aikwenyakin ateker, oredio lolo, kede moi, ido lolo, kede moi, ibuni bere sa akorar atikitin da ace. Naarai ejai inacan, kede lu apolok lu abulata atikitin. Obakasi, mam kes epote konye okorakin inyo, ateker. Nes etau lo ejok lo igaŋit, kwape nat Aston egwelita tickets 10, ebala ŋesi mam ŋesi ebuni, konye atickets ŋun okorakinai ateker. So ibuni sa akorar atickets nu ipu, ibore epol bon, nesi jo da itoikitakit oredio, tetere ji ipedori etelekar aticket ace. Nuce nu esalete ejauni oni adumun otoma otiai 10,000, 20,000, kede mesa, 300,000. Atei eoŋ okawaŋ na ge ibore alakebe are booking. When is it ending? And at how much? Okay. Anu aboŋokino nac Viper. Anu agulanar early bird tickets eŋetakinos ainapeta ŋun moi osawan 6 lu apaaran. So ipedori jo adum kwana kona tickets lolo kere moi osawan 6, agolokinete sedar kebodo so kwane ituŋa agola tickets toma ogate. Keda akiro ŋun adis, akoto eoŋ aisalamikin esi kere lu ipotu lolo ne, iredion lu egitigita KVR, imoriarite da Teso TV nepe kede Teso Vibes, keda alotak imuto lu iredion lu egitigita lu apedosi adol toma airiamun keda einer lo ejai kidiŋ, Louis Management, kede eŋarenene loka Double Trouble Festival, kede lu iyemuto. Eyalama noi idares Lokasuban Papa Opedo kere. Eyalama.